Tere, ma olen Jokker, kes veel ei tea. Ma näitan teile väikest valikut, mis meil siin Viru poes on. Kui me kõnime siia Viru ringile, siis on suur klubi, see Venus Club, see vana pritsimaja ja seal alumisel põrusel. Me asumegi hotlipsiga samades ruumides, ärge häbenega külla tulla. Siin on küll ka sekskaupad, aga toidu lisandid on meil täiesti eraldi niimoodi seksioonis, tuled talumisele korrusele. Ja siin nad asuvadki. Kõivad siin paremat kätt on meil Finmaxi valik, kus on meil sõige põhiline baasvalik on süsivesikud, proteiinid, on isegi hüdrolüüsitud proteiinid, mida soovida maitsida, et te saaksite teada, mis maitse on tegelikult hüdrolüüsil. Sõige, ütleme nii, et nagu BCA pulver, et natuke meenutab seda. Siis on ka soja proteiin, on erinevad taastusvalmistooted, kus on süsivesikud ja proteiinid juba koos. Ja siis kõige populaarsem võibolla siit komplektist, mis on juba valmis taastane Anno Special, mis on pannud mingisugune Soome koll oma teadmiste järgi kokku. Siin on lisatud juba keratiini ja glutamiini sisse. Süsivesikute ja proteiini suhe peaks olema vist enam üks ühele vajas laastus. On erinevad maitsed. Edasi tuleb meil siin Mannineni raudvara. On ülemisel riiulil siin näiteks ProMax, mis on sellised aeglasemad proteiinid, ProMax 6, kus on juba 6 erinevat proteiini, alustades aeglastest, lõpetades kiiremini, karamelli maitsega, väga hea maitsega. Siis meie põhimüügi number, mida Eestis sellised kvaliteeti naljalt ei leiagi, Hydroiso, mis on 100% hydrolyys, põhimõtteliselt valmis aminoapped, kus on kõik aminoapped olemas. Kohapeal on saada praegu jällegi puudu tulnud on erinev maitsed banaan, šokolaad ja maasikas. Siis liikudes alla poole muidugi Eesti odavaim glutamiin, ühe kilone on 25,90 ja Eesti odavaim keratiin monohüdraat 16,90. Et nad odavad on, see ei tähenda, et nad kvaliteet kehv on, nad on võibolla, no ütleme nii, et selles kvaliteedist ei olegi maksimaalsemalt võimalik välja võtta antud toorete puhul. Seda on ka Mannineni kokku pandud taastajad, mis sisaldab laias laastus hüdrolüüsitud valku ja kõrge molekulaarmassiga süsivesikud, mis on hästi turvalised, lähevad lihastesse, mitte naha vahele. Ei väsi ma kordama. Siis aktiivlaabi staff on siin üleval, on isolaat. Oks väga hea toote kontsentraadi hulludele ja massup, mis on tõsine massi lisaja, et need, kellel on lihaste lisamisega probleeme, on kiiraine vahesega, siis nende jaoks on see küll ideaalne toote. Kui on ülekaaluva probleeme, siis pean ütlema, et ei soovita väga. Ja edasi on meil siin ka maailma nr. 1 süsivesik Vitargo. Masculine Fitness ajakirjad. Ma pean ju rääkima, sest ma sain tasutuse bluusi. Ja siis ka sellised proteiinipudingud, mis sobivad eriti sellised minagi. Just tava inimestele, kes tahavad oma toitumise kvaliteeti tõsta, on majas mokkad, aga nad ei leia väljundid, siis need on ideaalsed. Nad on meeledud puhtad ja tegelikult, kui võrreda nüüd poepudingutega, siis nad on ikka ülisuper kvaliteediga peaks tunduvalt odavamalt tulema. Ütleme nii, et ostad rohkem, maksad rohkem, aga kokkuvõttes ühe portsiooni tuleb väga madal. Siis meie teine esinumber, süsivesik osmapõre, mis on see sama kõrge molekulaarmassiga süsivesik, mis on teie kehale turvalisem. Isegi väidetavad 70% imendub kiiremini lihastesse kui taaline Malta või Dextro. Vau! See annab seda, et ka maast läheb minema, et kui te näiteks tahate oma lihased laadida glükogeeniga, siis ta jää teile makku vaevama, sest trennis me tahame ikkagi trenni teha ja me ei pea mõtlema selle peale, keha ei pea mõtlema selle peale, et kuidas mingi söögi hakkama saada.
Aga siis on meil siin klaasi taga on siuksed väiksemad potskad, siis neid peate müüja käest eraldi küsima tulema, sest neid on võtme taga, tähendab, et on meil lugu taga. Ja siin on meil siuksed juba eritooted, on beta-alaniinid, millest võib Marek teab palju rääkida, kes ise tarbid seda oma nendele just pikama ala viljeletele soovitab, aga väga head on ka jõusali treeninguks, kuna nad viivad lihasväsimust edasi ja piimapet ei koondu teie lihastest, see teeb hea vaelema meeletus valus. Siis on kreatiinist me rääksime, siis on juba kreatiin professionaalidele, mis on pandud juba mannineni kiksuga kokku, kuidas ta täpselt kokku pandud ja mis moodi ta mõjub, seda lugege meil kodulehelt, ma ei jõua kõike ka meeles pidada. Siis on aminoapped, EA+, kus on kõik asendamatud aminoapped, 8-9 tükki palju neid on. Ja eraldi on ka leotsiini näiteks, mis on üks BCA kolmest aminoappest, öeldakse põhiline toimiv aminoappe. Allapoole liikudes on meil siin BCA on pulmerina olemas, BCA on kapslina olemas ja on BCA ekstra aktiivlaabi oma, kus on juba lisatud ka glutamiini. Mida ma ise olen väga palju söönud ja on siuke täiesti mõnus. Liigume veel alla. Alla on meil treeningpäevikud, mida on väga hea pidada. Eriti kulturistide, kellel algupotentsiaali eriti palju antud ei ole, on kõik hea üles kirjutada, mitu korda te treenis, mis raskusega tegite. Paremal pool on suuna halastamatu kompromissitu. Et ütleme nii, et kui sina seda filmi näinud ei ole, siis mõtle, kas sa üldse oled vääriline käima jõusaalis. Liigume siia, on juba pumptootjad. Noomuks. Maskepamp on pulbrina, siis on nitrokaps on kapslitena ja siis katsik, mis on jälle mainin enne kiksuga kokku pandud ja ütleme, et see tõsiselt mõjub. Et küll ei mõju ja kehakaal on suur, siis lihtsalt suurenega koguseid, aga saate trennist üks mõnusa efekti. Edasi on siin tervõnike rasvapõletajaid. Siis on meie uus toode Achai, minge bonsuna.com Madman blogi, sealt lugege selle kohta, saate vastuse täpselt, mis teeb. Ülespoole liikudes on juba sellised eritooted, mis kiirendavad teie valgusünteesi ja on juba sellised, ütleme nii, et komp on juba keelatud piiri peal, et kas seda kasutada või mitte, sellepärast, et neid kasutatakse steroidi taseainena, mina neid ei soovita. Roheline TCLA, mis on jälle efektiivne rasvapõletamiseks ja lihaste kasvatamiseks. Siis Chromax, mis on mannineni kokku pandud jälle taas. Seal on juba kõik need komponentid sees, kui see näiteks enne trennis jõud proteiini või süsivesikud, mis kuidas on niisugune baaskomba, aga kui tahate juba oma treeningud või uuele tasemele, siis alati lisage seda Chromaxi ja te ei pea mõtlema, kas seda lisada või beta-alaniini või keratiini, siin on kõik juba sees. Siis citrupure, mis on muusias Hispaanias ainult apteegidest saada, ütleme nii, et Eestis täia veel seda ravimiks ei ole kuulutatud, ideaalne lihas väsimuse edasi lükkab ehk ammoniaak ja kõiki eemaldab lihastesse teie treenikestuse, see on hoopis kauem. Sobib jõusolis väga hästi, aga on ka pikama alade viljajatele väga, väga hea. Ja siis edasi tulevad juba Allstarsi tooted. Ütleme nii, et nad on mõnevõrra kallimad, nad on kvaliteetse hea maitsega. Aga kes tahab, siis saab osta 500 grammised pakke, kui ei juhtu rohkem raha olema. Isolaadid, mitmekomponentsed proteiinid, kontsentraadid, joogipudelid. Kuna meil tooted suht hästi lahustuvad, siis võib ka joogipudelis vabalt oma tooted ära lahustada. Ja siis üks uusim toode, Triplex. See, mida Kalmus siin suure saladusega sõi, ise räägib kogu aeg, rääkige, mida te sööte, nii see õgis ja siis nüüd alles avaldas. Aga see on ka siuke, ütleme nii, et aktiivlaabi. Allstarsi sarjast on ta siuke juba valmis siuke kompleks proteiin. Siin on kolm erinevat proteiini, on isolaat, kontsentraat ja isegi hüdrolyys on sees, mis annab teile pikema imendumise peale trenni. Siis on siin on kvaliteetsed süsivesikud, need samad maisist
kõrge molekulaarmassiga, mis on jälle hästi turvalised süsivesikud. Lisatud on mikroniseeritud ehk lõhustatud kreatiin, glutamiin on ja siis lõpuks on veel alpa lipokiit, ALA ühesõnaga, mis aitab teie need, ütleme, ta on suht turvaline proteiin nii massi lisaga, kui seda meil lisatud, siis võite kindel olla, et kõik, mis te siit sööte, et need ikka jõuavad lihastesse, mida raha vahele, siis ta avab teie lihased. Nii süsivesikudele toitainetele tekitab lõpuks või sellise pump-efekti. Et nagu näete, siis meil on tegelikult on kõike saada. Ja osade asjad toote, mis meile saada ei ole, neid me kindlasti toome endale sisse ajapikku, kui me jõudu jaks on ja kes tahab, siis saab siit isegi, oleme väikse valiku toonud siin jõudaste rihmasid selja toetamiseks, väga head sellised laiad rihmad, mis ei ole kükki tegemiseks, aga noh, mida on seljaga probleeme, siis kas või piitseb sõrd, on teda alati ja ümmele panna. Siis full farmi pusad, mis ka mul seljas on. Ja full farmi T-särgid, samas on ka spetsiaalsed jõusali saapad nahast vastu pidavad. See tald, mis absoluutselt nagu, on see konarlik ei libise saalis. Ja vist mingi aeg toome ka siia müüki neid Allstarsi T-särk ja ma ei tea vist isegi mõned maikadek olid meil laus. Ja näete siin isegi annastajastend.suuna.com pusa. See väike number, nii et mõni naine, kes see tuleb, siis kui ta hästi sebib, siis vaatame, mis teha. On sul Marek midagi lisada või? Ei, aitab ka.